tsika jiaby mpagnaraka ny groupe tiara Voilà tsara tsika jiaby. koko tsika jiaby Araka ny hira regnintsika zegny. Big MG moa avy eto Antalao. avy amintsika eto Antalay Big MG na hoe lala manambola izany maro azy izovy agnariny lala manambola agnaty copy Big MG. Big MG tegna agnariny Big MG tsy voavalinao Tsy voavaly. Misy sary zegny feziko zegny izovy izy io Ty marigny jiaby. dinganao kagnarana anazy izy amin'zy olo hainao fa dinganao Big MG. izovy zegny tegna agnariny Big MG Tegna marigny anazy. ia If Big MG tegna heziko ato. Ty zegny olo malaza Antalao eto. Entsika jiaby. Azovy olo hitanao amin'ny sary. Big MG. Big MG. Hainao tegna agnarana anazy agnaty copy. Za tsy magnarana anazy agnaty copy. Tsy azoko tsara be olo io. Tsy azonao ono. Pire izy. Avy Antalao eto. I Big MG. Ya, i Big MG. Hainao agnarana anazy agnaty copy. Agnarana anazy jiaby. Ialako tsiny fa tsy haiko agnarana anazy jiaby. Big MG. Big MG. Hainao agnarana anazy jiaby agnaty copy. Izy tsy tadidika. Tegna tsy tadidika. I Big MG. izovy zegny tegna agnarany Big MG agnaty copy zafady tovolahy bogos karaha anao izy ndry I Morizio. tsy zegny nasôra anazy nefa fitia tanoniko agnarana anazy satria ndre bogos Tsy haiko e. tsy hainao tegna tsy hainao Big MG. Agnarana anazy zegny tegna agnaty copy zegny azovy. Izy la tsy haiko eky amin'igny eky e. Fa Big MG ezako izy maha-artiste izy. Big MG. mba azovy tegna agnarany Big MG zafady Tsy fanto. tsy hainao Ya. Big MG. Big MG. Hainao ny agnarana anazy tegna agnarana anazy. Tsy haiko Big MG fa izy koa azy. Azovy. Big MG. I Big MG. Mba hainao ndraiky agnarana anazy. Tegna agnarana anazy. Araiky fole haiko e. Ambarale hainao jiaby ndraiky agnontaniana. Parfait. Parfait fô. Tsisy tohiny eky. Meneky le haiko. izovy agnarany iolo bogos be amin'ny écran Big MG. Big MG Antala olo avy Antala zegny Big MG azovy agnarany Big MG agnaty copy Big MG agnaty copy. Tsy voavaly. tsy voavalinao Big MG. Big MG avy Antala Big MG azovy tegna agnarany Big MG agnaty copy zafady tovolahy samy tovolahy n'Antala ndrery ndre tsy voavalinao naniely Ya. Big MG izy. I Big MG agnarana anazy le fahaizany maro azy. Fa azovy zegny tegna agnarana anazy. Tsy voavako io. Big MG. mbola tsy vitako ne Maraparagna le fandaharagna zegny atsika akeo. Ny hitantsika te maloka mbola tsy endriky nisy olo navaly agnarana na araiky zegny amin'ny agnarana lehilahy manambola zegny zay olo avy amintsika eto Antala zegny izy. Big MG zegny Big MG zegny. De ny agnarana anazy zegny tegna agnarana anazy zegny amentsika raha namana akato zegny tegna mahay azy. agnarany Big MG zegny parfait toerany aina teraka tamin'ny 20 octobre 1989 teto Antala Ya, avake ka so mbola misy tsy mahay Big MG. Le gros zegny le big MG zegny manafijoby. Le gros manafijoby. Bon, misaotra antsika jiaby tamin'le fagnaragna fandaharagna. zegny malandy rasomotro tiara babay koko tsika jiaby soragna zegny le nandray anjara